Shri Parashakti Vidyala CBSE Class 8th Standard Subject Mathematics. Good morning students. Now exercise 2.3 solve one, check your results. In sixth sum 8x plus 4 equal to 3 into x minus 1 plus 7. So இந்த sumல headingல என்ன கொடுத்திருக்காங்கன்னு பார்க்கலாம். Solve and check your results. First of all, you solve the given equation. From that, you have the solution. With the solution, to check your answer. Okay. Now see the solution. Now we have in the left hand side 8x plus 4 equal to in the right hand side as the bracket. So first of all you simplify this. The outside the number 3 in this first term. So first to multiply these 3 by the inside the bracket has two terms x minus 1. So you multiply these 3 by x and this 3 by 1. From that we get 3 into x is 3x, then minus 1 3 is 3, then plus 7, which implies in the left hand side 8x plus 4 equal to here x term, the variable term is 3x only. Then minus 3 plus 7, these two are constant terms. So to simplify this, minus 3 plus 7 means these two have different signs. So now to subtract smaller number from the greater number. From that we get plus 4. So in the right hand side 3x plus 4, which implies to write the x terms, the variable terms in one side. For that, now to transposing this 3x to the left hand side. From that 8x minus 3x in the right hand side la plus 3x da irukku. 3x means plus 3x. Then left hand side la transpose பண்ணும்போது it comes minus 3x. So 8x minus 3x equal to 4 minus 4. 4 minus 4 means in the right hand side already 4 is 4. Then you transpose this 4 to the right hand side. So plus 4 இருக்கு left hand side la, right hand side la போகும்போது this minus 4 ஆயிரும். So in the right hand side la 4 minus 4, in the left hand side 8x minus 3x. 8x minus 3x is 5x. 4 minus 4 is 0. 5x equal to 0. ஆனால் நமக்கு என்ன வேணும், வேரியபிள் வேல்யூ மட்டும்தான் வேணும். ஸோ 5 into x இருக்குது. ஸோ இந்த 5ஆல் டிவைட் பண்ணிட்டோம் அப்படின்னா நமக்கு எக்ஸ் வேல்யூ கிடைக்கும். ஸோ தட் நவ் டு டிவைடிங் 5 by both sides. From that x equal to 0. 5 5ஆல் டிவைட் பண்ணும்போது 5 5 கேன்சல் ஆகிரும். தென் the right hand side 0 by 5, 0 by 5னாலும் நமக்கு 0 தான் ஆன்சர். ஸோ யுவர் solution is x equal to 0. Next, now to check your answer. Answer check பண்ணுறதுக்கு என்ன பண்ணோம் அப்படின்னா, நம்ம சொல்யூஷன் என்ன, x equal to 0. So now to subtract this value in the left hand side and right hand side in the given equation. நமக்கு என்ன ஈக்குவேஷன் கொடுத்துருக்காங்களோ அதில் லெஃப்ட் ஹேண்ட் சைட்லேயும் ரைட் ஹேண்ட் சைட்லேயும் நம்ம கண்டுபிடிச்ச
solution, that is a variable x equal to 0 அப்படிங்கிறத substitute பண்ணணும். So we have in the left hand side 8x. 8x means 8 into x. Now our value x equal to 0. So 8 into 0. Then plus this 4 equal to in the right hand side 3 into x minus 1. So x minus 1 means x equal to 0. So 0 minus 1 plus 7. Then 8 into 0, 0 plus 4 equal to 3 into 0, 0. Then 3 into 1, 3. So 0 minus 3 plus this 7. 0 plus 4 is 4. Then minus 3 plus 7. Minus 3 plus 7 means 7 minus 3. 7 லேருந்து 3 minus பண்ணும்போது நமக்கு என்ன கிடைக்குதுன்னா 4. So 4 equal to 4. From this, the left hand side value is equal to the right hand side. Next, seventh sum. The given equation is x equal to 4 by 5 into x plus 10. Solution. We have in the left hand side x only. So x equal to, in the right hand side, 4 by 5. 4 by 5 into x plus 10. So now to multiply this 4 by 5 by x and you multiply this 4 by 5 with 10. From that 4x by 5 plus this plus 4 into 10. 4 10 is 40 by 5, which implies now to separate the variable terms and constant terms. In this step, transposing 4x by 5 to the left hand side. From that, x minus 4x by 5. இந்த right hand side 4x by 5 இருக்குது, left hand side கொண்டு வரும்போது அது negative term ஆயிரும். So x minus 4x by 5, which is equal to in the right hand side 40 by 5. The next, the two terms को 5 LCM எடுத்துக்கலாம். So 5 LCM எடுக்கும்போது the 5 வால numerator multiply பண்ணணும். Numerator means here x only. X means x by 1 எடுத்துக்கலாம். Otherwise is a whole number. So the number multiply பண்ணும்போது we have 5x. 5 வச்சு x multiply பண்ணும்போது 5x, then minus 4x by 5, which is equal to 40 by 5. Then 5x minus 4x is x. X by 5 equal to 40 by 5. From this, now to multiply both sides by 5. Two sides லையும் 5 ஆல multiply பண்ணும்போது நமக்கு இந்த 5 cancel ஆகும். So 5 into x by 5, 5 into x by 5 equal to 40 by 5 into this 5. Then 5 cancel பண்ணிடலாம். Now we have x equal to 40. Now our solution is 40. Then to check our answer check பண்றதுக்கு என்ன பண்ணணும்? Now to substitute this x value in left hand side and the right hand side of the given equation. From that, the left hand side x, so x க்கு பதிலா நம்ம 40 substitute பண்ணும்போது 40 equal to 4 by 5, 4 by 5, then x plus 10 இருக்குது. So x க்கு 40 then plus 10, which is equal to, you simplify this bracket, 40 plus 10. So now we have 50, which is equal to 40 by 4 by 5 into 40 plus 10, 50. Next you divide this. 5 and 50 is divisible by 5.
So 5 ஆல் டிவைட் பண்ணும்போது 10 5 star 50. So 5யும் 50யும் கேன்சல் பண்ணிட்டு இதில் 10 போட்டுக்கலாம். 10 5 star 50. So now we have 4 into 10 only. 4 into 10 is 40 in the right hand side. The left hand side is also 40. So that now our answer is left hand side equal to the right hand side. From this, your solution is correct value. Okay. Then 8th sum. 2x by 3 plus 1 equal to 7x by 15 plus 3. Here also to find the value of the variable and check your answer. You see the solution. First of all, you separate the variable terms and constant terms. You write the variable terms in the left hand side and you write the constant term to the right hand side. From that, we have 2x by 3 minus 7x by 15. 7x by 15 is a positive term in the right hand side. It comes in the left hand side as minus 7x by 15, which is equal to the right hand side the constant term is 3, the left hand side constant term is plus 1. You transpose this plus 1 to the right hand side, so it comes minus 1, which implies here these two are fractional form, that's a rational form. So first to check the denominators, here these two are different. So to find the LCM, your LCM of 3 and 15 is 15. Next, you see the numerators, here 2x. Here to multiply 2x by 5, since the denominator is 3. So 2x into 5 is 10x, then minus is 7x. Since here the denominator is 15. So write the same number minus 7x equal to 3 minus 1 is 2. Then in the numerator 10x minus 7x is 3x. Then in the denominator 15, which is equal to 2. Here you can divide this 3 and 15 by 3. From that we have 5 3 star 15 here. So x by 5 equal to 2. Then multiply both sides by 5. You multiply LHS and RHS by 5. X by 5 இருக்குது, divided by 5 இருக்குது. So 5 ஆல் multiply பண்ணும்போது இந்த 5 cancel ஆகும், which is equal to in the right hand side 2 into 5. 5 cancel. From that we get x equal to 2 into 5 10. So our solution is x equal to 10. Next, to check our answer, for that to put x equal to 10 in LHS and RHS in the given equation. The given equation is 2x by 3 plus 1 in the left hand side. So 2 into x is 10. 2 into 10 by 3 plus 1, which is equal to in the right hand side 7x by 15. So 7 into x is 10. So 7 into 10 by 15 plus 3. Here this 10 and 15 is divisible by 5. So our answer is here 3 5 star 15, then 2 5 star 10, which implies in the left hand side 2 10 star 20, 20 by 3, then plus 1 in the right hand side 7 2 star 14 by 3 plus 3. Then you take the LCM for these two terms. The LCM is 3. So in the numerator, in the first term
then first numerator is 20 plus, here the second term is 1. So இப்போ LCM 3 ன்னு எடுத்துக்கனால the second term 3 வச்சு மல்டிப்ளை பண்ணிடலாம். So 20 plus 3 by 3 equal to, here also to take the LCM, these 3. So you multiply the second term by 3. From that we get 14 plus 9 by 3 in the right hand side. Then in the numerator 20 plus 3, 23 by 3, which is equal to 14 plus 7, 23 by 3. From this your LHS is equal to RHS. So our answer is also correct. Then home assignment in exercise 2.3, solve and check your answer. The third sum, 5x plus 9 equal to 5 plus 3x. Then fourth sum, 4z plus 3 equal to 6 plus 2z. Then fifth sum, 2x minus 1 equal to 14 minus x. இந்த 3 சம்ஸ்லையுமே நம்ம என்ன கண்டுபிடிக்கணும் அப்படின்னா, அந்த ஈக்குவேஷனில் என்ன வேரியபிள் கொடுத்துருக்காங்களோ அந்த வேரியபிள் வேல்யூ கண்டுபிடிச்சிட்டு நம்ம கண்டுபிடிச்சிருக்க வேல்யூ கரெக்டானு செக் பண்ணிக்கணும். தென் ஃபோர்த்து சம்மில் இசட்டுங்கிறது வேரியபிள் கொடுத்துருக்காங்க. ஃபஸ்ட்டு தேர்ட் சம்மில் எக்ஸுங்கிறது வேரியபிள். தென் ஃபோர்த்தில் இசட்டுங்கிற வேரியபிள் வேல்யூ கண்டுபிடிச்சி செக் பண்ணணும். தென் ஃபிஃப்த்து சம்மில் எக்ஸுங்கிறது தான் வேரியபிள், எக்ஸ் வேல்யூ கண்டுபிடிச்சிட்டு அதோட ஆன்சர் கரெக்டானு செக் பண்ணிக்கணும். செக் பண்ணி பாருங்கள், உங்களோட ஆன்சர் கரெக்டாக இல்லையான்னு நீங்களே பார்த்துக்கலாம். ஓகே, தேங்க்யூ.